tere õhtust , head vaatajad , on järjekordne Rahvaadvokaadi saade ja selle aasta alguses me tegime algust teemaga , mis ei ole kindlasti mitte noh , kõige niisugune pühadehõngulisem , aga ma arvan , et kui Eesti Vabariik hakkab saama kohe-kohe 100-aastaseks , meil on paljugi , mille üle rõõmustada , õnnelikud olla , et see riik on meil olemas ja et me räägime siin oma emakeelt ja meil on oma kultuur , siis just nimelt ehk tähtpäevade ümbruses tuleks rääkida ka nendest inimestest ja nendest probleemidest , mis ei ole tänaseni lahendust leidnud , kellel on nii suur probleem ja mure , et nende selle 100. Juubeli tähistamise üritused piirduvad ehk üsna tagasihoidlikult televiisorist nende ürituste vaatamisega ja väikese lauakesega ja oma lähedaste ringis istumisega . täna me arutame probleeme , mis on seotud ebavõrdsuse ja vaesusega , professor Ülo Vooglaiuga , sotsioloogiaprofessoriga , aga ka poliitikuga , mõtlejaga , kellel on tegelikult pikk elukogemus ja paljud uurimused selja taga ja ilmselt ka tõepoolest selle võrra selgem ja konkreetsem pilt sellest , kes siis on ikkagi tänapäeva noh , enneolematult väidetavalt Eesti ei ole kunagi nii hästi elanud , kui ta elab praegu , selles rikkas Eesti riigis , kes on need vaesed ? Valmistudes nüüd tänaseks arutluseks , ma vaatasin , kuidas on vaesust käsitletud ja kuidas on toodud välja vaesuse põhjused ja nende põhjuste tagajärjed omakorda ja mida tähendab vaesus erinevates maades , erinevatel inimestel , erinevas tegevusvaldkonnas ja piirkonnas . ja peab ütlema , et ega mingisugust sellist ühist arusaamist või sellist kokkuleppelist seisukohta küll ei ole . tegemist on erakordselt raske ja keerulise probleemistikuga . eeskätt seetõttu , et ka nende huvid , kes sellega tegelevad , on risti vastupidised . on küllalt neid , kes tahaksid rikastuda teiste arvel , looduse arvel , kultuuri arvel , ja hõõruvad käsi ja rõõmustavad , kui see läheb aina paremini korda . Muidugi mõista tekib sellega seoses ka üha rohkem neid , kes ei ela enam ära , ei taha niiviisi elada ja pole sugugi kindlad , et nad on kunagi lootnud , oodanud , tahtnud selles suunas tegutseda ja niisuguseid otsuseid toetada ja rõõmustada selle üle . Ei ole . Tegemist on sellise sotsiaalse pingega , mida ei saa niimoodi klõpsuga kõrvaldada . võimalik oleks vähendada vaesuse põhjused , juhul kui me teame , mis vaesust põhjustab . sel juhul me peame aru saama , et vaesuse tähendus on ka erinev , üks asi on see materiaalne vaesus , asjade või ekvivalentid , ütleme raha ja teiste vahendusvahendite vähesus ja ütleme , tulude ja kulude suhe , kus inimene lihtsalt on nii vaene , et ta ei saa endale lubada kas või elementaarseid selliseid teenuseid või asju , mida oleks tarvis , aga teine asi on vaimne vaesus , intellektuaalne vaesus , selline vaesus suhtlemises , vaesus isikliku niisuguse loome puudumise tõttu , et ta ei saa lubada endale selliseid tegevusi , mida ta , millest ta unistab ja mida ta on tahtnud , mis teda
ennast rahuldaks ingeliselt ja vaimselt. Ja vaesus on mitmes mõttes. Vaesus ei ole ainult see materiaalne vaesus, mida Statistikaamet ütleb meile siin 21% vaesed. See ei ole kindlasti õige arv. Me elame tegelikult maailmas, mida minu mõelest väga tabavalt iseloomustas siin paar päeva tagasi Soome televisioonis keegi meesterahvas, kes on eluaeg tegelenud spordiga ja spordi organiseerimisega ja ta kasutas mõistet võistu elamine. See esialgu tundub, et see vist puudutab ainult spordimaailma, aga mulle tundub, et see ei puuduta kaugeltki mitte ainult sporti. See tegelikult puudutab seda ideoloogiat ja teatud mõttes ka seda mõtteviisi, mida ikkagi me oleme siin Euroopas ja läänemaailmas ja üha rohkem ka teistes piirkondades. Ärme nüüd jäta siit Indiat ja Hiinat enam sugugi välja, võib-olla vastupidi, nemad on juba selles võistu elamises hakanud meist möödagi minema, et sellises lõputus võistluse olukorras püütakse või vähemasti on tekkinud niisugune arusaam, et võistlustingimused on justkui kõigile võrdsed. Nüüd oleneb ju sinust. Kas sa viitsid trenni teha, kas sa viitsid nii kiiresti joosta, saavutada paremaid tulemusi kui sinu kõrval olevad inimesed, et kas see sõltub ainult minu tahtmistest või suutmistest või tegelikult me peaksime hoopis hakkama rääkima vaestest riikidest, vaestest regioonidest. Tõsi küll, vaesuse peamiseks põhjuseks, kui nii üldse sobib öelda, on siiski vaesus ise. Ja muidugi riik ise kõigepealt ja riik tervikuna, aga siis ühtlasi ka piirkonnad ja need ei ole üldse võrdsed. Ja on Lõuna-Eesti ja Kesk-Eesti ja Lääne-Eesti ja Ida-Eesti ja siis on muidugi Tallinn ja Tallinna ümbrus, Tartu ja Tartu ümbrus. Ja mille siis asi on? Just. Need tegurid on terve rida ja riigi ja piirkonna vaesuse tegurid ja indiviidi vaesuse tegurid, need on kahtlemata erinevad. Riigi vaesuse põhjuseks on kõigepealt riiklik infrastruktuur tervikuna, on haridussüsteem, kommunikatsioonisüsteem, ka majandussüsteem. Terve rida neid süsteeme, mis ju ükski ei toimi oma ette. Kõik toimivad võrgustikus ja kui mõni nendest on väga nõrk, ega siis teised ka edene. Efektiivsus on süsteemsuse funktsioon ja kui riigis ei ole nii palju mõistust, et tagada süsteemsus, siis üksikute valdkondadega tegelemine ei võimalda edu saavutada. Vaesus süveneb, olenemata sellest, kui palju kulutusi kuhugi tehaks. Selle peaks kohe kusagile suurelt ekraanile kirjutama, et efektiivsus on süsteemsuse funktsioon. Just nimelt süsteemsuse kaudu me saavutame efektiivsuse. Mitte ühte mutrit kiiremini ringi ajades me loodame, et siis hakkab kogu masin kiiremini käima. Nii nagu ei saa öelda, missugune tünnilaud on kõige tähtsam. Just. Nii ei saa öelda ka ühiskonnas, missugune tegevussüsteem on olgu siis kommunikatsioonisüsteem või ütleme, rahandussüsteem või energeetika või transporti või ükskõik, mis sugune kõige tähtsam on. Tähtis on see, et ükski oluline ei puuduks, siis on tähtis. Ja, aga nüüd neid ei saa edendada otseselt tegeldes nende endaga. Tegelda tuleb kõige sellega, millest nad omakorda sõltuvad. Ja sõltuvad nad, kus kohalt peal hakata pole tähtis, ütleme siis inimese puhul kõigepealt on tervis, aga siis on ühtlasi ka haridus, informeeritus, kogemus, aga siis on eneseteadvus, subjektsus. Kui inimest on läbi aega kodus ja koolis ja lasteaias igal pool käsitletud kui manipuleerimise objekti, kes peab tegema seda, mida kästud, nii nagu kästud, siis kui kästud, seal kus kästud ja nii edasi. Ja siis ta ühel hetkel siiski tasapisi lakkab mõtlemast ise, teeb seda,
mida ette on öeldud, teeb nii nagu kästud, siis kui kästud. Ja kui ei ole kästud, no siis ei tee. Ei mõtle selle üle, mis siis tema tegevusega kaasneb, las teised mõtlevad, teised ütlevad. Ja see sama reproduktiivne õppesüsteem, mis produtseerib manipuleerimise objekte, on ühiskonna ohtlik tegevus. Et seal tuleb õpitud abitus. Õpitud abitus ja see saamatus ja iseseisvuse puudumine läheb üle tõesti veel ka selleks, et kui vaata, see õpitud abitus on ka üks väga niuke salakavalasi, kui inimene avastab, et vaata, kui ta ise otsustab, no siis peab ise vastutama ka. Aga kui keegi teine otsustab ja tema ainult teeb seda, mida teised on otsustanud, kes siis vastutab? No vastutab keegi teine, igatahes mitte mina, ükskõik kes, võib-olla mitte keegi, aga kindlasti mitte mina. Ja see on mugav. Ja inimesed, kes on harjutatud niimoodi tegutsema, selgub, et nad ei hakkagi iseseisvalt pingutama, teevad, mis ette on öeldud. Soh ja siis, mis selle kaasneb? Kaasneb vaesus. Aga otseselt ei ole ju keegi teda muutnud vaeseks, aga ta jääb vaeseks. Rikkaks saadakse, vaeseks jäädakse. Aga räägitakse ka sellest, et vaeseks sünnitakse? Sünnitakse ka. Kui inimene sünnib vaesusse keskkonda, siis vaesusest on väga raske välja rabeleda. Vaesus ongi vaesuse peamine põhjus. Aga nüüd tekib küsimus, mida siis teha nende põhjustega? Ja tõesti, kui rääkida puhtsest pedagoogilisest või kasvatuslikust või hariduslikust sfäärist, siis kõige raskemad tegurid on varajases lapseeas, kus inimesel tekib enese teadvus, mina teadvus, meie teadvus, kus tekib võime koostööks, võime mõtelda niimoodi, et saaks aru, võime näha nii, et näeks ka, näeks tervikut, mitte ainult detaile, kuulata nii, et kuuleks tervikut jällegi, vaikust, harmooniat, nägemise, kuulmise, mõtlemise, lugemise, kõige need elementaarsed asjad, kui need lähevad piltu või ei kujune üldse korralikult välja, siis ongi rajatud tee selleks, et tasapisi jääbki maha ja ei saagi asja lõpuks. No kuidagi moodi midagi tuleb, aga midagi niisugust tänu millele, no ühiskond edeneks ja loovus oleks ja arengu alused oleksid vägevad ja seda enam ei teki. Kuidas sa seda vastuolu seletad? No me ikka jälgime suure põnevusega PISA-testi tulemusi ja viimane kord olid need ju ka väga-väga tublid ja just ühes niisuguses valdkonnas, mis tegelikult nüüd ka seda teemat puudutab, et väidetavalt selles vanusegrupis kooliõpilased, seal on siis 7-9. Klass ilmselt, et nad on võimelised koostööd tegema, et nende võime teha koos tööd, otsustada, planeerida, oli just kui Eesti kooliõpilastel väga kõrge. Aga samal ajal, kui kool on lõpetatud, siis pärast seda selgub, et seda koostööd enam ei osata teha. Selle teise inimesega arvestada, teda partnerina võtta, temaga midagi koos otsustada ja edasi minna. See võime nagu kaob ära või mis sellega juhtub? PISA testidega on võimalik koguda mõningaid andmeid, mille põhjal võib anda hinnanguid. Mm-hmm. Anda hinnanguid õppe- ja kasvatussüsteemile. Aga täpsemini öeldes kogutud on andmeid õpilaste mõningate oskuste kohta. 9. Klassist pealegi. Ja haridussüsteemi kohta selti tule, mitte midagi. Haridustegelaste hulgas on küllalt palju need, kes tahaksid niimoodi ka silmapaistu. See on üks niisugune piinlik kärk, jätame selle sinna paika. Aga nüüd, mis puutub koostöövõimesse, siis need järjeldused on tehtud võrreldes teistega. Ja see, et meil ei ole sama halb kui mujal või on võrreldes teistega, hinnanguid oleks võimalik anda, kui on kriteeriumide süsteem. Kriteeriumide süsteemi alusel, mitte teistega võrdluse alusel. See teistega võrdlemine ei ole kuigi informatiivne. Aga nüüd...
Aga no see, kui nüüd tohib, et see kriteeriumide küsimus on tegelikult ka no selle vaesuse või suhtelise vaesuse või tõrjutuse mõõtmisel tegelikult ka üks väga oluline küsimus, sellepärast, et ma olen tõesti nüüd juba kahte saadet ettevalmistades läbi töötanud ja uurinud erinevaid tabeleid, erinevaid uuringuid, mis on tehtud Euroopas erinevate institutsioonide poolt. Noh, ütleme, mingisugused trendid loomulikult on seal nagu sarnased, aga samal ajal ja nad ka ise tunnistavad, et see, millest nad lähtuvad selle mingisuguse rea kirja panemisel, kus on vähem vaeseid, kus on rohkem vaeseid, millised tegurid on olulisemad, millised on vähem olulisemad. Selles tegelikult see niisugune ühtne arusaam puudub. Ja see tähendab seda, et ühest tabelist sa näed ühtesid arvusid, teistest tabelitest sa näed teisi arvusid. Aga kuivõrd oluline tegelikult selle vaesusega võitlemisel see seda sorti tabelimajandus ja võrdlused tegelikult siiski on? Mina ka ei usu, et selles suunas oleks võimalik väga saavutada vajalikku selgust. See tõttu ma ikkagi usun, et igas riigis, ka Eestis, oleks vaja luua stratifikatsiooniindeks või kihistumisindeks, mis näitab elanikkonna kihistumist ja ütleme selle indeksi ühes otsas on siis need, kes on süvavaesuses ja no ütleme siis niimoodi, et peaaegu, et lootusetus olekus. Ja seal on täiesti omaette problemaatika ja meetmed, mida oleks vaja võtta selleks, et inimesed kuidagimoodi hakkama saaksid ja tasapisi saavutaksid. Suudaksid välja tulla sellisest pessimismi sündroomist ka selles osas, et midagi teha ei ole, trumm on läinud, mis need pulkadest enam ja nii edasi. Ja siis teises otsas on need, kellel on kõik, kes ei oskagi rohkem tahta võibolla. Aga selle viimase lause ma ütlesin nüüd ilma asjata, sest enamasti nende olemasolu, mingisuguste väärtuste olemasolu mitmekordistab mõtet selle kohta, mida veel kõike vaja oleks. Aga ühesõnaga, kellel on siis kõike. Aga nüüd, mida siis stratifikatsiooni indeksi loomisele arvesta võetakse? Ja mis ajast tegelikult see pärineb, sest ma arvan, et tänapäeval vähemasti jälgida seda kirjandust, mida on võimalik olnud lugeda, ütleme, ka nende probleemide kohta, millest me täna räägime, seda väljendit ja seda mõistet eriti ei kohta. Seda, jah, aga see on seda vajalik. Ja ka juba Nõukogude Liidus, muide, Zaslavskaja ja Rõhkina alustasid selle tööga ja saavutasid päris häid tulemusi. See töö küll tõsi katkestati ja neile öeldi väga selgelt, et te kas lõpetate selle asja ära või jätkate aga ühes teises riigis kuskil mujal. Selge. Ja nad eelistasid seda esimest varianti. Aga mis siis stratifikatsiooni indeksi puhul arvestatakse? Arvestatakse, hakkame, see tähtsus järjekord ei ole mingit mõtet, aga lihtsalt mis järjekorras hakkab kuskilt sealt materiaalsest peale. Nii siis materiaalse tarbimise maht ja struktuur. Mõlemalt, mitte üks või teine, vaid need koos. Teiseks toitumine, seal hulgas siis toitumise maht ja struktuur. Edasi liikumine, selle ulatus ja struktuur, millega. Ühes otsas on see, kes käib ainult jala, eks ole teine, kes sõidab igasuguste vahenditega. Ja üks, et sadu tuhandeid kilometrid. Aga nüüd edasi elamose. Edasi osa võimalus osaleda otsustamises ja otsuste täitmises. Ühesõnaga tema isiksuslik kaal mingisuguses asja ajamises. Edasi tema võimalus olla informeeritud ja võimalus olla kaitse. Ja nüüd need asja olnud. Kui panna niimoodi kõik nüüd ritta niimoodi, et igas asjas saab 10 palli ja siis esimeses otsas on siin üsna null, mõni üksik pall, eks ole võibolla, aga võibolla pal ühtegi null, eks ole ja siin on siis 90. Aga sellist süsteemi aluseks võttes ja selliseid tunnuseid aluseks võttes, sina oma kogemuse
ja teadmiste baasilt võiksid välja pakkuda, kui palju on Eestis tegelikult vaeseid inimesi? Ma arvan, et kokku, et need, kes tunnevad, et nad on isiks, on, tunnevad, et on vaesed, minu arvates kuskil nii 35-40%. Need, kes materiaalses mõttes on vaesed, no statistikaameti andmetel 21, eks ole, koma midagi. Aga see on ainult see aineline pool. Aga nüüd need, kes tunnevad üksindust ja vaesus, vaesed suhtlemise mõttes, vaesed intellektuaalse ja vaimsete väärtuste osas ja kes ei saa endale lubada selliseid väärtusi, mis rikastaksid nende üks psüühilist olekut ja seisundit, eks ole, neid on mitte palju vähem, sama palju umbes. Aga kui me nüüd otsime, üldse tegeleme vaesusega, ei pruugi sellega kaasneda rikkust. Isegi kui me seda vaesust nüüd põhjalikult tunnu õpiksime, no ja siis vajaks tunnu õppida ka jõukust. Ja jõukuse eelduseks ei ole soov noh, see samas võistelda niimoodi, et oleks paistaks välja kõigist parem ja kindlasti ei ole kõige õnnelikum see, kelle suures on kõige rohkem asju. See oli päris hea reklaam, jah. Et see on võidumes, kes, kellel on suures kõige rohkem asju. No pole ju kellegi no, mingi jutt. Nali, ja, aga siin on ka niisugune rahvuslik solidaarsus ja päris mõtlema panevaks niisugune märgilise tähendusega on ju ka see käitumine, mis on Eesti ühiskonnas, kui kuulad neid jõulutunnelid ja siis inimesed muretsevad üksteise pärast ja mõtlevad ja kaugelki kõik ei ole nii ahned, eks ole, et loodab õnnelikuks saada siis, kui teised on ümberringi õnnetud. Ja ma arvan, et niisugust eestlaste rahvuslikku elujõudu ja rahvuslikku integratsioonitunnet ja ikka jagub ikka kõvasti, juhul kui ei takistata. Juhul kui inimestel on võimalik ühiskonna ja kultuurielus aktiivselt osaleda, kui nad ei ole nurka surutud mingisuguste trikkidega. Ja noh, nendeks ränkadeks teguriteks, vaesust põhjustuvateks teguriteks ma nimetaksin sellise asja, et kui ikkagi haridussüsteemis jäetakse inimene ametelasest ettevalmistusest ilma, erialane ettevalmistus on üldhariduslikku ka, on, aga rakendumiseks vajalikku ei ole. No siis, hea küll, isegi kui ta kujunud spetsialistiks, otsustamises osaleda ei saa. Otsuste täitena on vilets, aga edasi viib otsustamine. Looming viib edasi, mitte teostus. Teostus on vajalik, aga edasi viib looming. Edasi viib probleemide põhjuste avastamine, nende meetmete süsteemi loomine. See viib edasi, aga parajasti seda ei võimaldata. See, et ülikoolides ei ole ametelast ettevalmistust, on meile väga ohtlik nähtus ja sellest on 100 korda räägitud ja mitte midagi ei toimi. Ma ei usu, et ülikoolides ei ole inimesi, kes sellest aru ei saa. Näis kui Tartu ülikooli uue rektori puhul, kuidas moodi hakkab kujunema. Aga nüüd nii, teine niisugune ränk vaesust põhjustav asjaolu Eestis on see, et vaata, kõlab just nagu hästi, et maksusüsteem peab olema üle Eesti kõik igal pool ühesugune. Mis jutt see on? Tagajärjeks on, teame ju, et ka ettevõtluses igas muus asjaajamises on efektiivsus on, juba oli öeldud, süsteemsuse funktsioon, antud juhul siis infrastruktuuri funktsioon. Aga linnas on infrastruktuur enam-vähem kõik olemas ja ettevõtluse on nüüd tunduvalt efektiivsem seal, kus infrastruktuur on. Aga maapiirkonnad see sama asjaolu tõttu juba surevad välja ja siis imestame, et inimesed sõidavad ära, et kaob lootus, usk ja armastus. Kuidas sa saaks püsida? Kolmas asi. Vaatame kas või sõjaeelset Eestit. Kuidas see hakkas rikastuma? Kuidas elujärg läks järsult hakkas tõusma? Ühistegevusega seoses. Ei ole võimalik väike ettevõtetel tagada kõik endale vajalikku. Ainult juhul, kui koopereeruda, kui tööjaotus süveneda ja igaüks saab teha väga hästi seda osa, millest mingis protsessis. Tulu tuleb ju lõpus, aga kui see tulu siin lõpus ka jääb ainult sellele, kes müüb, teised ju vaesuvad selle tegevuse tõttu. Suhteliselt vaesuvad ju.
Aga järelikult see tulu, mis siin lõpus tekib, on vaja jaotada kõigi nende vahel, kes osalevad selles protsessis. Kui me ei saa näiteks sellisele koopereerumisele ja ühistulisele tegevusele jalgu alla tagasi, no siis ei jääbki vaesus süvene paina. Pole võimalik välja rabeleda. Noh, praegu on vast ehk üks niisugune mõnes mõttes positiivne näide on see koop. Kõigepealt olid kauplused, nüüd on pank ja nüüd tundub, et üsna mitmes Eesti piirkonnas on nad võtnud ja teinud nii-öelda multifunktsionaalsed juksed keskused, kus sa saad siis tõepoolest raha välja võtta, kaupluses käia. Tegelikult võiks sinna juurde veel tulla ka võimalus kütust osta ja kirju saata. Niisugused keskused on üle lahe Soomes, eriti Põhja-Soomes, kus on asustus on hõredam ja probleeme ja igasuguseid. Seal on niisugused seda tüüpi väikesi keskusi, kus on ühes majas, ühes hoones, kõik need asjad koos küll. Jah. Ja see on positiivne näide ja tähendab selliseid võrseid siin seal on. Muidugi selles reas võib ju mainida ka, et kohalikel omavalitsustel on keelatud tegelda ettevõtlusega. Nii, no ja siis, aga ja kõlab just nagu kõlaks ju hästi, eks ole, et on vaja mitte ettevõtlusega tegelda, vaid luua eeldusi, et kõik saaksid tegelda. Aga mis see tähendab? Ehitusvõimalust, ei ole remondivõimalust, ei ole transporti, ei ole reklaami, ei ole kaubandust, ei ole. Aga iga üks eraldi oma ette ei saa neid teha. Ja see tõttu oleks siin ka ikkagi, teab, nii kui õnnestub lammutada selline kogukondlik struktuur, läheb asi veel hullemaks. Ja seda, mida tõi endaga kaasa, see kampaania, mida kutsutakse haldusreformiks, seda me veel saame kahjuks näha väga ja see on ränk asi. Mitte ainult seepärast, et kogukondades on nüüd niisugune segadus, mille taastumine võtab umbe 2 põlvkonda. Aga kas niimoodi oli tõesti tarvis teha? Ja niimoodi, et ühes kohas on vallaks, on terve maakond ja teises on jälle mingi väike ja igal pool ise moodi. Ja struktuur, riigistruktuur peab olema ühes küljest horisontaalne, mis on aru saadav ja inimestele hoomatav, eks ole niimoodi. Ja milles nad orienteeruvad ja mida nad saavad kasutada. Aga teisest küljest on valitsus oma ametite ja ametkondadega, mis peab saavutama vertikaalse läbivuse riigitasandilt inimeseni kodanikuni välja. Ja nii tekib selline maatriks, mis peab katma oralikult terve riigi. Mis sugune see tegelikult on ja mida peaks tegema vastava süsteemi kujunemiseks? See on nüüd tõeline pähkel. Ja kui seda pähklit ei suuda käsitleda, siis rikkusest juttu ei saagi olla. Eesti jääb vaeseks sel juhul. Noh, või on lihtsalt see, et jätkub inimeste vool põhiliselt Tallinnasse ja Maardusse, nagu oli viimasel ajal. Või välismaale. Või siis nad lähevad välismaale, sest jah, loomulikult. Praegu on see võimalus veel olemas, et kui sa kodumaal ei leia endale niisugust tööotsa, mis siit ära toidaks, no siis võtad jalad selga ja lähed minema, millest on muidugi väga kahju. Inimese seisukohalt on see just nagu väljapääs, aga riigi seisukohalt on see hävingu tee. On see õnnetus. Aga niisugune mõte, et noh, mis siis, las lähevad, kutsume mingisugustest veel viletsamas olukorras maadest inimesi nende asemele ja see on täiesti meeletu mõte. Ma ei tea, kas see on tingitud lollusest või sigadusest, aga üks nendest võib-olla mõlemad. Keegi inimene söandab seda ju valju äälega välja ütelda. Häbi ei ole. Et sina oled, sa oled elanud
mitmel pool Eestis ja elad Tallinnas, aga samal ajal sa elad ka Raplamaal ja näed nüüd neid selle elukeskkonna erinevusi. No ma usun, et sina oled suutnud ja suudad oma elu korraldada nõnda, et sa oled ka Raplamaal, võib-olla oled ilmseltki võib-olla õnnelikum, kui sa oled Tallinnas, sellepärast, et Raplamaal on palju seda, mida Tallinnas ei ole lihtsalt võimalik tekitada, nagu värski õhk ja kevadele suve linnulaul ja veevulin, eks ole ju. Aga nüüd ümberringi inimesed, kes on seal sündinud, kasvanud ja teevad oma igapäevast tööd. Ilmselt Raplamaalt ikkagi suur hulk inimesi tuleb ju Tallinnasse tööle või käib siis kusagil veel kolmandas kohas tööl? Jah, selline liikumine ja see, et töökoht ja elukoht ei ole lähestikku, see muidu kogu maailmas. On. Suureneb ja jääb suurenema. Muidugi mõista on paljudel puhkudel võimalik ka kodunt täita neid ülesanded, mida tuleks teha muidu kontoris. Aga ikkagi ka Eesti Rooma klubi ju tegeleb mitte sellega ainult, mis praegu on, vaid analüüsides neid olukorda püüab luua konstruktsioone tuleviku kohta, et me suudaksime paremini ette näha, mis meid tõenäoliselt ootab. Ja valmistuda selleks ka koolis õpilased ju praegu õpivad küll seal elementaarsed ained, nii mis kujundab neile valmisoleku olla elukestvas õppes, käsitada iga elu hetke kui võimalust ennast täiendada ja nii elupäevade lõpuni. Aga üldhariduse mõte ongi ainult selles. Aga nüüd edasi peab ju tekkima ka selline ettevalmistus, mis annab erialase pädevuse, aga siis peab lisanduma kindlasti ka kutsealane ja ametialane. Aga siis edasi ettevalmistus ka loominguks, tunnetuseks, kaitseks. Kaitsta ka mitte ainult loodust ja ma ei tea, kodu ja kodumaad, kui vaja relv käes, aga vaja on ka valmidust ju kaitsta vabadust, iseseisvust ja au ja väärikust ja kasvõi seda sama võimalust tunda rõõmu, sellest samast oma väiksest Eestimaast, kus ei ole sätitud nii, et sa jääd igatahes vaeseks, vaid võimalik on jõuda edasi ja saavutada juba see, et tule ise toime. Ja rõhutan veel kord üks kõige rängemaid asju, siin on see nõnda nimetatud abi. Täb abiks on inimesele ainult see, mis võimaldab kujuneda ise seisomaks. Kõik muu on ohtlik. Sõltuvuse tekitamine on väga ohtlik. Aga samal ajal on selle üle ju väga palju räägitud ja küllab räägitakse ka tulevikus, et ilmselt ikkagi see vabaturumajandus, see puht turumajanduslik lähenemine igasugusele tegevusele selles keskkonnas, kus me elame ja millega me oleme seotud, ei ole ilmselt siiski see võluvits, mis suudab need vastuolud ära lahendada, millest oli juba ka praegu pikalt juttu. Ja teisest küljest oodatakse, et riik tuleks ja teeks ja korraldaks. No ilmselt ei saa ega tohigi, nagu sa väidad, et riik kõike teha, sellepärast, et üks võimalus sellist teed minnes on see, et tekibki niisugune õpitud abitus ja sellel on veelgi hullemad tagajärjed. Aga milliseks sa hindad seda riigi rolli? No ütleme, võimalikus selles probleemi lahenduse puntras, kas see on suurem, kui me täna oleme arvanud, või pigem väiksem? Mina olen täiesti veendunud selles, et riik ongi ikkagi oma rahva teenistuses. Riik teenib rahvast, mitte vastupidi. Ja ühtlasi nüüd selleks, et inimesed saaksid elada ja et elu oleks elamisväärne, peab riik looma mingi suure hulga eeldusi. Ta peab looma õigusliku korra, mis tagab, kui korda ei ole, siis on korra lagedus ja või korda on vale, mis isegi näiteks põhjustab vaesumist, no siis see tuleb muuta. Aga õiguslik alus peab olema riiklikult reguleeritud korda. Teiseks peab olema loodud eeldused, et inimesed saaksid kujuneda haritud inimesteks. Mitte koolis käimine on hariduse üks komponent,
aga haridussüsteemid on see on hoopis midagi muud kui koolivõrk. Aga diplomid on paljudel küll ja küll jääb ülegi, aga haritud ei ole. Teadmis on palju, üsna palju, aga oskus teadmisi kasutada ja arusaamise võime on nõrk. Ja tähendab, ühesõnaga haridussüsteem on teisel kohal, ma nimetan teda siin praegu. Kolmandaks, tervishoiusüsteem, tähendab, need eeldused peab riik looma. Vastasel juhul inimesed ei saa ju neid asju teha ju. Aga kui see ei ole süsteemselt korraldatud, siis noh, ongi nii nagu on. Nii siis ma arvan, et selles osas on selgus veel loomisjärgus. Ja nüüd, kus me saa, riik saab 100-aastaseks, nüüd on juba küpsemiseks ka aeg käes. Ja nüüd teine asi, mida ma selles seoses ikkagi rõhutaksin, et aktiivsus ja vastutustunne inimestel, igal kodanikul, kujuneb läbi otsustamise. Teist teed ei ole. Üks tee on teada. Läbi otsustamises osalemise, mitte läbi otsustamismängude. Ja kui tekib niimoodi, et põhjendamata autoriteedi struktuur on ükskõik mis tasandil, siis see tekitab apaatiat, hoolimatust, ükskõiksust, minnalaskmist ja ükst nördimust. Ja need, kes istuvad mingi alli oksa peal, ei pruugi seda märgata. Aga see on meie vaesuse üks väga oluline põhjus. Ja me algul rääkisime, ma lausa kordan, et vaesust ei saa kõrvaldada. Mm-hmm. Võimalik on vähendada vaesuse põhjuseid ja nendest me peamiselt praegu räägime. Aga ega me praegu selle siin ühe tunniga ei, ka kõike kaugeltki ei suuda ju puudutadagi. Me kindlasti jätkame seda teemat ja sa tegelikult ennem saadet ütlesid ka, et sa oled nüüd vaadanud uuesti need probleemid üle ja leidnud ühe seaduspärasuse. Et see on omapärane, noh, naljakas jutumärkides, aga mõnes mõttes otsustav, et piisab ühest tegurist, mis põhjustab võib tuua kaasa endaga vaesuse ja see võib hakata toimima. Ja samal ajal selle vaesuse lõpetamine ja selle likvideerimine kahjuks ei sõltu mitte kunagi ühest tegurist, vaid neid tegureid, mida tuleb rakendada ja meetmeid, mida tuleb kasutada, on terve suur hulk. Need on jah süsteem. Ja kui seal kas või üks oluline tegur puudub, siis pole teistel kuigi suurt tähendust. Ja võtta, see tuleks modelleerida korralikult. Ja see ei ole niimoodi, et keegi siin 80-aastane mees kuskil metsaservas, kus ole üksi päni teeb suks asja. See ei ole seda laadi asi üldse. Sellega peaks tegelema ikkagi vastavad asutused ja see on instituudi töö, aga võtame teadus, Eesti teadus. Omal ajal arvati, et see toob meid välja igast hädast ja nii, sellest jäi järele üsna vähe, aga ühiskonna teadust praegu praktiliselt enam ei ole. Ja ilma ühiskonna teadust, et ta tänapäeva ühiskond rahuldavaks ei saa kujuneda, nii et siin on üks niisugune väga murekoht. Aga ikkagi, kui nüüd vaatame, kuidas tekib teaduslik potentsiaal. Sest ega see uuringut ja raha järgi arvata see teadusel hinnanguid anda ju pole mingit mõtet, eks ole. Ikkagi see sisuline tase näitab seda. Aga selleks, et teadusasutus oleks suuteline oma rahvast teenima, siis ta peab koolkond tekima. Ja koolkonna kujunemine võtab hulk aastaid. See ei teki niimoodi, et hakkam pihta raha sai järelikult on juba olemas. Ei ole. Koolkonna kujunemine võtab aastaid aega. Aga niisugune programmi ja projekti põhine ülesehitus teaduses on hävingu põhjus. Ja see Bologna lepetega hakkas see asi peale ja tänase päevani kestab edasi. Aga kui ei ole Eestil teaduspõhja, ühiskonna teadusliku põhja ja ka humanitaarteadust, selles osas, mida ükski maa teine riik ei saa ju Eesti rahvale teha. Keemiat, füüsik, bioloogid, arvutiteadust, materjaliteadust, need on maailm täis. Aga seda, ma ei ütle midagi halba selle kohta, kui on inimesi, kellele see tõesti on jõukohane ja miks mitte tehke, anna kõik minna. Aga ühiskonna teadus peab olema. Teine võib olla, siin peab olema, see on vahe, see on kvalitatiivne vahe. Ja niisugune minna laskmine, et meil ühiskonna teadus sureb välja, see on ohtlik tegevus.
selle eest peaks keegi vastutusele võtma. See oli kunagi nõukogude ajal väga levinud anekdoot, aga mulle tuli see jälle meelde, kui ma seda saadet ette valmistasin ja see anekdoot kõlas nõnda, et Piiteris on revolutsioon ja keegi aadliproua, kes ei ole läinud kusagile pakku, maapakku oma mõisa või sugulaste juurde, vaatab aknast välja, seda mööda tänavad voogavad inimhulka ja küsib oma kammerneitsi käest, ütle, mille vastu nad võitlevad, et mis on see, mis nad tahavad. Ja see kammerneitsi ütleb, et proua, nad võitlevad rikaste vastu. See proua vaatab mõtlikult üles ja meie omal ajal mõtlesime, et peab võitlema vaesuse vastu. Et see oli niisugune natuke kurmnukker anekdoot nõukogude ajast, aga mulle tundub, et selle niisuguseid siirdeid ja rudimente me tegelikult ikkagi näeme ka tänases päevas. Ühelt poolt võib-olla nende puhul, kes ütlevad, et riik peab tulema ja kõik korraldama, isegi korraldama, seda peabki tegema. On terve rida asju, mida riik peab tagama. Tõesti, infrastruktuur, läbi mõtlema nii mõnedki asjad, mis peaksid riigis, kus ja kuidas paigutama. Ka suhted teiste rahvastega. Just. Aga samal ajal muidugi ka need ettevõtjad, keda olemik ausad, on ju tegelikult Eestis väga hoitud see ettevõtluskeskkond, sellest me oleme rääkinud 20 aastat ja rohkem. Ja osade ettevõtjatel ongi nagu päris hästi läinud, et me oleme täna jõudnud ikkagi selle tõdemuseni, et seda teaduspõhist ja teadusmahukat ettevõtlust meil ei ole oluliselt juurde tulnud, et neid inimesi, neid noori inimesi, kes on kangesti haritud ja tublid, tegelikult meie väga paljudes niisugustes firmades ei vajatagi, sellepärast, et see tootmine on ikkagi jäänud suhteliselt vanamoodsaks, mingisugust uut innovatsiooni, seda siin nagu väga ei oodatagi, vaid tõepoolest pigem oodatakse neid, kes tulegaksid kusagilt mujalt ja võib-olla palju odavama raha eest veel, kui täna Eestis makstakse, oleks võimalik neid palgata. Ja. Nii et see probleemide ring on lai. Härra professor, ma arvan, et me jätkame selle teemaga õige pea ja täna siin veebruaris ennem Eesti Vabariigi aastapäeva ilmselt tõdeme mõlemad. Sina tunduvad pikema elukogemuse ja ka tarkusega. Tegelikult loomulikult me oleme väga tänulikud, et meil on Eesti riik, et meil on oma keel, oma kultuur ja rahvas nii palju kui meid on, see on tegelikult tõepoolest nii mõneski mõttes ime. Aga selle nimel, et see ime edasi kestaks, peame me tegelikult ikka ja jälle rääkima ka nendest probleemidest, millest ei ole väga mugav rääkida ja mis on väga suured probleemid, aga nende lahendamise võimalus tegelikult annab lootust nii rikastele kui vaestele ja enne kõike sellele riigile, kes õige pea saab 100-aastaseks. No jah, ja tõesti ka indiviidi tasandil ja ühiskonnas igal pool on põhiküsimuseks ongi hoidmine. Kuidas hoida tervist ja au ja väärikust ja loodust ja emakeelt ja kõik asju. Hoidmine. Ja alles selle järel tekib teine küsimus, aga mis on kehvasti? Ja siis tuleb avastada põhjused, sest seda, mis on kehvasti, ei saa muuta. Ja kui meil oleks üks kõik, siis me ei tegeleks üldse. Aga meil sellepärast me muretsemegi, et meil ei ole üks kõik. Me tahame, et need saavutused, mis Eesti riigil on, need tugevneksid ja need puudused, mis on tekinud, me avastaksime põhjused ja oleksime sellel teel, mis võimaldab nendest jagu saada. Suur aitäh ja järgmise kohtumiseni nii rahvaadvokaadi saates kui ka professori Loomo Klaiuga. Aitäh! Thank you.